Trzecia walka na gali Silesian MMA 23 przed nami. Dawid Oczkowski kontra Kamil Sternicki, kategoria do 77 kg. Wszystko okaże się już za chwileczkę, bo sędzia właśnie rozpoczyna nam ten pojedynek. Let's go! O, bardzo ładny prawy Mocno Dawid Oczkowski ruszył na rywala. Ekspresowe tempo. 9 sekund i koniec walki. Ciężkie KO Dawid Oczkowski zaserwował Kamilowi Sternickiemu. Czy pomylę się, twierdząc, że jest to najkrótsza bądź najszybsza walka w całym polskim MMA? W całym polskim MMA nie wiem, ale jeśli chodzi o galę Silesian MMA, to na pewno rekord. Także Dawid Kurtysiak tutaj musi pogadać z Dawidem Oczkowskim po tej walce i wziąć tego chłopaka na dłużej, bo naprawdę no to, co zrobił już tym high kickiem właśnie widzimy. Poszedł high kick, poszedł znowu middle kick i tu kurde te dwa sierpy. Przeważające. Ale widzimy tutaj chyba łzy wzruszenia u Dawida Oczkowskiego, co jest coś niesamowitego. Normalne. Naprawdę, powiem ci, że jeszcze takiego nokautu nie miałem przyjemności komentować. Wielkie brawa Dawid Oczkowski. Zrobił coś naprawdę fenomenalnego. Spektakularne zwycięstwo. Przenosimy się do oktagonu. Za chwilkę tam już oficjalny werdykt tej trzeciej walki. A zatem, kochani, zwycięzcą tego pojedynku przez nokaut Dawid Oczkowski! Bardzo dziękuję jeszcze raz sponsorom naszej walki Klima Service.